Bu arada kirpinin Wow. Tabii bak. Arkadaş büyük konuşma hakkı. Hayır bak, ben şöyle yapmaya çalıştım. Seninki de maşallah yani. Bir baktım Allah bu ne? Kurbağa nasıl bir şeydi? Şöyle yapış. Bir daha yapsana. Bu ne? Tırnağıydı. Bugün bir Zeynep canavarıyla video çekeceğiz. Ne yazık ki. Keloğlan'da 3 başlı canavar vardı. Burada 5 gözlü canavar var arkadaşlar. Bir baş 5 göz. 5 gözlü bir başlı canavar oldum ben daha. Zeynep bu gözlük. Evet. Göz bandı. Göz bandı aldığından beri bu tarz videolarda hep takıyor ve insanın korkmaması elinde diye. Hem tatlı ama bir nevi tatlılığı da andırıyor ama korkutuyor da. Gördüğünüz gibi böyle şeyleri yıkabiliyor. Sonuçta canavar. Her şey beklenir değil mi? Neden onu yere attı şimdi söyler misin? Bir masa sandım orayı. Allah seni. Şimdi kelimelerimizi her zamanki gibi ne olduğunu bilmiyoruz ama canavarımız yerden kutuyu alırsa öğreneceğiz gerçekten. Aldım. Tamam. İlk önce ben alıyorum o zaman. Aldım kelimeyi. Hızlı davran canım, bu hayat hızlı olan kazanır. Açıyorduk. Kafa gitti. Zeynep ne yapıyorsun? Etiketini böyle mi saklayacaksın? Yeni aldım der gibi. Koy onu içine artık. Bir dakika. Kafam gitti. Başka video sandım ya. Sayı tahmini sandım. Az kalsın sayıyı açıyorum diye kendime şaşırıp gülecektim ki sonra da sayı tahmini sandığıma güldüm. Aslında gerçekten açmam gerekiyordu. O yüzden açıyoruz arkadaşlar. En iyisi daha fazla konuşmayalım. Konuşunca batıyorum. Kirpi. Çok güzel. Bizim bahçeye kirpi geliyordu bir zamanlar, biliyor musunuz? Bir kere her çekmiştik. gece saat 3'teydi. Bir kere çekmiştik, hatta dibine gitmiştik, kaçmamıştı. Hayret etmiştik o zaman. Şöyle yaprakları seslerini ötüyordu diye. Bir daha gelirse yazın bakalım. Yazın bakalım, bir daha gelirse video çekelim. Tamam. Tamam mı? Tamam, ben Tamam. şu an direkt göz bandındaki gözlerim... yıldızları uyuşturuyorum. Ne yapıyorsun? Ay, şuradaki yıldızları şöyle yapıyorum bak. Bunu gevşetiyorum, buradaki yıldızları uyduruyorum. Allah'ım ya. Canavarım ben. Hadi. Her şeyi yaparım. Şimdi Zeynep'le ben de kirpi çizmeye çalışacağız. Bakalım çizebilecek miyiz? 1, 2, 3 başlasın. Başla. Benim arkadaşlarım bile bu videolarımı çok seviyor, biliyor musun? Ve Zeynep senden daha iyi çiziyor hep diyorlar. Neden arkadaş? Kirpinin hiç suratını Çizdim. görmedim ben. Ben gördüm. Çok tatlılar. Ya da Çok hatırlamıyorum. Tatlış burunları var. Sadece kirpide bu tarz dikenler olduğunu hatırlıyorum. Başka hiçbir şey hatırlamıyorum. O kadar kötü suratını çizmedim. Bak. Ne gülüyorsun? Açtın mı sen gözünü? Hayır tabii ki de. Niye gülüyorsun? Suratını çizmedim dedi ya, kirpinin suratını. Hadi 1, 2, 3 aç. 1, 2, ben yanlışlıkla baktım bak, şu an, bak. haberin olsun. Çevirmek için 1, 2, 3 dedim ama ben bakmamayı tercih ettim. Seninkine baktım maşallah, tövbe bismillah. Benimkine bak. Sürpriz olsun. İlk 1, 2, 3 gösterdik. Şimdi bak. Büşra'nın, Zeynep'in. Arkadaşlar siz bunları artık kimin daha güzel diye seçersiniz. Etiket de gözümün içine giriyor ve sinir ediyor beni. 3. Wow. Bu arada kirpinin Wow. Tabii bak. Arkadaş büyük konuşma hakkı. Hayır bak, ben şöyle yapmaya çalıştım. Seninki de maşallah yani. Bir baktım Allah bu ne? Sanki kendi. Bakın. Hayır bak, ben şu an gösterdiğim gibi yapmak istiyorum. Şöyle şurada bir noktaları olur. Şurada da koca burunları olur. Doğru. Bak, şurası burnu, şurası gözü, şuradaki de ayrım bölgesi. Şimdi burası da hatırladım. dikenleri. Bakın nasıl. Burada. Hani sen bana gülüyordun da seninki daha kötü benden. Doğru. Seninki. En azından seninki gülen suratı var şurada. Küçük bir tebessüm. Küçük bir tebessüm. Çok iyi dedin ya. Küçük bir tebessüm. Ben şunu şey yapayım. Hadi bakalım. Şimdi ikinci resmimize geliyoruz. Bakalım ikinci resmimizde kim daha güzel çizecek. Her videoda zaten ben kazandığım için bu videoda da benim kazanacağım. Değişik hareketler sergiliyorsun. Ani, ben korkuyorum senden, tamam mı? Böyle Açmadım, dur. Acım. Alıcalı. Ya. Anımsatıyorsun bunları. Bir şey söyleyeceğim. Kağıt. Sen niye artı eksi koyuyorsun? Ben niye artı eksi koyuyorum? Zeynep niye artı eksi koyuyor? Benim aldığım kağıt nerede? Zeynep onun bir önemi yok. Bu videoda herkes çok şaşkın. Yani. Açtım. Evet. Ayı. Ayı.
Şu an bir dakika aklımda harika bir ayı çizimi var. Ayı der demez aklıma ayı geldi. Tatlış bir ayı pozu geldi suratıma. Bu nasıl olur? Bir insanın ayı deyince aklına nasıl ayı gelir? Ben böyle bir şey görmedim Zeynep. Gerçekten çok değişiksin. Teşekkür ederim. Bunları düşünmem beni çok etkiledi biliyor musun? Derinden etkiledi. Zeynep nasıl bu kadar zeki olabiliyor bu aralar? Şaşırıyorum. Allah'ım kapat Gerçekten. gözünü. Şaşırıyorum. 1, 2, 3 başla. Başla. Ay çok aşağıda çizme resmi unutma. Ayı çiziyorduk değil mi? Yok, Ay. kelebek. Bitti. Şöyle. Çok tatlış bir ayı çizdim bence. Bence o da bence. Umarım olmuştur. Tamam. 1, 2, 2, 3 aç. Ay ben hiç bakmadım daha. Ya gene kötü olmamış. Çok tatlı. Kafası biraz ayrı olmuş ama olsun. Tırnağıydı. Wow arkadaşlar tırnağımız burada mı olur? Harika. Karınla ben de bu videoda wow diyoruz. Bir tanesine Wow. aslan gibi. Küçük aslan. Seni fırlamıyorum. Falan yapmıyorum. Wow diyorum sadece kibar. Bir tanesine. Neden olsana benzer? Ormanlar. Senin bu pişini var ya. Koparacağım. Geldi. 1, 2, 3 göster. Bir dakika gösteremedim. Gösterdim. Büşra Zeynep, Büşra Zeynep. Neredesin? Buradayım. İşte buradayım. Harika. Anaokulda çocukları eğleneceğiz. Gördünüz mü? Bence. Tamam. Çok net görüyorlar. Ne gülüyorsun ya? Aa! Bir daha görün arkadaşlar. Bir daha. Baştan. Bu sefer gördünüz. Tamam ya. Ve üçüncü resmi de ben çekiyorum. Zeynep niye artı eksi koyuyorsun çocuğum? İçimden geldi. Kafasına göre kendine artı verdi şu an biliyor musun? Sana da verdim. Olabilir ama kendine de artı verdi Zeynep. Sana da Bu yüzden verdim. O yüzden kendimize oy veremiyoruz normal olarak. Sana da Kendine- verdim. Kurbağa. Kurbağa nasıl bir şeydi? Şöyle yapış yapış. Bir daha yapsana. Bir daha yap. Ben önceden kurbağa taklidi yapıyordum evde. Kurbağa Neden? gibi dolanıyordum. Bilmiyorum atlıyordum zıplıyordum her yere. Harika bir çocukluk geçirmişsin. Yerde böyle kurbağa gibi dururken koltuğa atlıyordum böyle 2 metre. Evet. Zeynep'in böyle sürekli sportif aktiviteleri oluyor. 1, 2, 3. Biz de çiziyorduk. Kurbağa bırak. Kıbrik. Tamam. Ay çok garip zor. Yukarıda çiziyorsun değil mi resmini? Evet sana göre yukarıdayım zaten. Ya bak şimdi yerini şaşırttırdın. Bitti. Görmüyorum ama görüyormuş gibi. Of çok karıştırdım. Sanat eserim çok iyi. Ya çok karıştırdım. Bir de şöyle sürekli hep yaprağın üstünde olurlar. Sonra burada deniz olur. Ay onlarla uğraşamam hiç. 1, Ay. 2, 2, 3 aç. Vay be. Olağanüstü bir yetenek. Şimdi göreceksiniz. Diyeceksiniz ki böyle bir şey olamaz. Bak senin yüzünden yerimi şaşırmıştım ya kafasına o yüzden burada işe doğru Ben yapmışım. ne yaptım sana ya? Ben şöyle çizdim bacağını çizdiğin yerin hemen bir üstüne hesaplamıştım. Görmeden hesaplamıştım. Hep 100 alıyoruz zaten matematikten. Ben bayıldım resmine. Sağ ol. 1, Bakayım. 2, 3. Bir de komik şeyler çıkmak zorunda mı? Bir kere de güzel çizelim be Zeynep. Bir kere de güzel çizelim be. Niye böyle oluyor hep? Bakar mısınız kafası nerede? Evet arkadaşlar. Bu da bittiğine göre muazzam hissediyorum. Geçebiliriz. Nasıl bu kadar resmim iyi olabilir diye soruyorum kendime. Cevap alamıyorum. Tamam mı? O düştü onu alacakmış. Harikasın. Sağ ol. Kamera. Kamera. Neydi o şarkı? Kamera. Sevgilim hazır, düşlerim hazır, aşk vızır vızır, kamera. Oldu. Saç var da bize kısa saçımız var. Atıyorum. Çok iyi oldu. Şu an kendini görmen lazım. Bak nasılım? Çok yakışıklısın. Teşekkür ederim. Efsane. Teşekkür ederim. Öyle yapınca inmiyor. O şey gözlük değil. Yaz gözlüğü değil o. Saçını mahvettin. Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz. Neyse arkadaşlar. Kamera yapmaya çalışacağız. Sevgilim hazır, düşlerim hazır, aşk vızır vızır, kamera. Böyle bu şarkıyla beraber. 1, 2, 3, başla. Zaten biz direkt bizim kamerayı çiziyoruz. Bizim kamerada olmayan şeyler de var yalnız benim çizdiğimde. Alakasız yani. Bitti. Yani benimki de. Bitti. Bu kadar. Ne kadar oldu bilmem. 1, 2, 3, aç. Ben resmimi kapattım kendime doğru. Bir şey söyleyeyim mi? Bir dakika. Size söyleyeceğim. O ipi yapmaya çalışmasaydım resmi mükemmel ötesi olurmuş. Ne zorun vardı ipi yapmak? Bakayım. 1, 2, 3. Bak! Şu iki çizgiyi sil. Her şey yerinde. Her şey. Flash'ın üstüne yazı gelmiş olabilir. Arkadaşlar bu tutma ipi kameranın ama yapmaya Şu değil çalıştım benimki. olmadı. Benimki bu değil. Olsun. Canımız sağ olsun. Bakalım artık bunda kimi seçeceksiniz. Son resmimize geldik. Instagram hesaplarımızı takip edip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve diğer videolarımıza da göz atmak isterseniz Daha bitmedi. kanalımızda var. Kamyon. O ne? Harika. Kamyon neydi? Zeynep arkası geniş bomboş kamyon var ya. Ha, yük kamyonları gibi bir şey. Hatta haberleri çıkmıştı. İçerisine su doldurup havuz yapmışlardı. Aa, çok güzel. Ben demiştim ki Bizim abla bir gün kamyonumuz olsa keşke biz de demiştim yapsaydık. ki bir gün kamyon alalım, şu içine böyle poşetler dolduralım demiştim. Hatta böyle büyükçe bir şey alalım, içine koyup içine su doldurup seninle beraber %100 demiştim. Hatta böyle beyaz su doldurur, içine böyle şey yapardık, klor falan katarız, böyle içine kalp falan yapardık. İçine girerdik, böyle bir dakika falan dururduk hani. Güzel fikir ama kamyonumuz yok. Çünkü kamyon bu kadar. Kapattım. 1, 2, 3 Başla. Arkadaşlar benim çok Bitti. kötü oldu ya. Benim çok kötü oldu ya. Bir, Kalemi iki. yanlışlıkla masasına alıp yere atmış olabilirim az önce. 1, 2, 3. Aç. 1, 2, 3. Çok kötü. Olmuyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra abone ol butonunun yanındaki küçük zile basmayı unutmayın. Eğer ona basmazsanız çektiğimiz videolar bildirimler olarak size geri gelmez. Bu aradaki diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.